أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀокху ламаза тӀехь доӀа деш хилла: اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم. Везан Дела, жоьжахатин Ӏазапах хьоьца ларло тхо. وأعوذ بك من عذاب القبر. Везан Дела, кош Ӏазапах хьоьх ларло со. وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. Везан Дела, Дажала питанах ларло со хьоьца. وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. Валара, дуьнен тӀе валара балех ларло со хьоьца, Везан Дела, олуш хилла. Иштта и доӀа дукха дара, Дажал питанах ша ларвала доьгӀуш, цуьнан балех ша ларвала доьгӀуш, хӀора ламазехь эттахьиган тӀехь доьшуш хилла. Вай Дажала 40 дийнахь лаьтта тӀехь Ӏийр ву, тӀаккха цхьа де шарал деха хир ду бохуш, шортта дийцира-кх цунах. Дала, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъвеш болу тавхьид охӀла хьала а боккхур бу цунах. Дала царна хьех болчу некъе уьш ладугӀуш болу дела, оцу питанах бусалба нах ларбийр бу аьлла. Делахь, Дажал иштта и нах бойуш, оцу нахана питана деш волчу юккъехь, فبينما هو كذلك إذ بعث الله المسيح ابن مريم, Дала Ӏийса пайхамар вахьавоуьйтур ву аьлла. Ӏийса пайхамар стигалахь ву. Са даьлла а дац цуьнан, дийна волуш Дала хьалаайина ву иза, Ӏийса пайхамар. Дала и Дажал ве, и Ӏийса пайхамар вахьавоуьйтур волуш ву. Яккхийчу билгалонех билгало ю иза, даккхийчу Ӏаламатех доккха Ӏаламат ду иза. Бусалба стаг теша везаш хӀума а ду. Мичара вахьавогӀур волуш ву иза? Стигалара вахьавуссур ву иза. ТӀедуьйгӀнарг цхьаьна билгалдина цунна. Муха охьавуссур ву билгалдина иза. Мичахь охьавуссур ву билгалдина иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И буьйцуш болу баккхий тӀамаш эцу юкъахь бен хила йиш йолуш бац уьш. Цхьана цхьа тӀом ма баьллинехь, тӀаьхьара зама яьлла, Туьрда ваьлла олуш. Нах Ӏехабо наха, даиманна хьадогӀуш ду хӀара хӀума. Делахь, цуьнан шен зама ю, билгалонаш ю. Ӏийса пайхамар Дала Къуръан чохь цуьнан хьокъехь хӀун боху аьлчи, оха жуьгташна неӀалт элира: بكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. Оцу Марьям тӀехь цара йоккха харцо йолор бахьана долуш, цара Ӏийса пайхамар харцвар бахьана долуш. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله. Делан элча хилла волу Ӏийса пайхамар вийна оха алар бахьана долуш, оха царна неӀалт элира боху Дала. Ӏийса вийна вац. وما قتلوه, цара и вен ца вийна, وما صلبوه, цара и дӀа а ца оьллина, распять ца вина. ولكن شبه لهم, иза Ӏийса пайхамаран сурт кхечунна тӀе а тесна, цуьнах кхиниг тарвина, и вен дагадаийтинарг. И вейтина хилла Дала цаьрга. وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه. Ӏийса вай ваций аьлла, къевсина хилла цара, дегӀ цуьнниг дай, юьхь цуьнниг яй бохуш. И нах шекон чохь бара, ما لهم به من علم إلا اتباع الظن. Хетар доцург хаа хууш цхьа хӀума дацара церан. وما قتلوه يقينا, шаьш и вуьйцучу хенахь вуьйш верг билггал Ӏийса ву аьлла а ца вийра цара, боху Дала Къуръан чохь. بل رفعه الله إليه, Дала шега хьалаайина иза. وكان الله عزيزا حكيما, Дела шен балхехь тоьлла а ву, хьукман да а ву. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته. И валле, цуьнга иман диллина бен вуьсур ма вац цхьа а цхьа китаб охӀла, я жуьгти, я эрмало, дийна волуш волу стаг оцу хенахь, цуьнга юха иман диллур долуш ду цара. ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. Кханалерчу къематдийнахь царна дуьхьал тешалла дийр ду цара, шена дуьхьал бевлча. Аьлла Дала, ша и охьавоуьйтур ву аьлла Къуръан чохь хьахийна. Ӏийса пайхамар охьавуссун волу меттиг Дала вайна ма-дийццара билгалъяьккхина ю. فينزل عند المنارة البيضاء. КӀайчу мамсурна гергахь охьавогӀур ву иза аьлла. И кӀай мамсур пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу хенахь хилла яц. Цул тӀаьхьа 700 шо зама дӀаяьллачул тӀаьхьа йина ю иза. Я йоцуш, оццул Дала къайленаш хаийтина пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. شرقي دمشق, Дамаска малха балехьа, агӀонгахьа. بين مهرودتين, шиъ бедар хир ю цунна тӀехь можа, бос бетталуш. 41-чу хӀижрат динчу шарахь бен, кӀай кибирчиг а хилалуш, имам со дийнахь а яц Дамаскехь оцу маьждигехь. 741 шо хьалха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хир ю аьлла иза. Ӏийса-пайхамар эцна охьавуссур ву, Дажал шен питанаш лелош волуш. واضعا كفيه على أجنحة ملكين. Шина маликан тӀомаш тӀедиллина шен ши куьг долуш. إذا طأطأ رأسه قطر. Ӏийса-пайхамар корта охьавуссучу хенахь охьатаӀийча, نزل منهما قطر бохург хи охьаоьхуш, хьацар хи санна. وإذا رفعه, цо шен корта хьалаайча, تحدر منه جمان كاللؤلؤ, жовхӀарш санна нуьре хила долу тӀадамаш охьаэгар ду цуьнан несса юкъе. Оццул чӀогӀа нуьре волуш охьавогӀур ву иза аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. كيف أنتم إذا نزل ابن مريم فيكم وإمامكم منكم. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша и дуьйцучу хенахь йоху. Ӏийса охьавуссучу хенахь, бакъонан да хир ву аьлла, шуна муха хета шуна, шун хьал муха хир ду те? И Ӏийса вуссучу хенахь, шоьха а волуш шун имам шоьца хир ву аьлла, Бухарис дийцина хьадис ду. Шоьха а волуш шун имам хир ву шоьца бухахь аьлла. Цундела и имам мила ву? Ӏийса вуьйцур ву вай юха, ткъа и имам мила ву? И Мехди ву. Цуьнан цӀе, и мила ву, мичара ву? Дажал шен бодане питанаш лелош а волуш, нах бусалба динах бо бетташ а волуш, оцу меттехь Ӏийса-пайхамар охьавогӀур ву. Баккхий тӀемаш боьлхуш зама хир ю шуна. И Дажал волуш Ӏийса цхьаьна, Дажал Ӏийса цхьаьна связан ву. Цаьршинна вар цхьаьна хӀоттаделла ду. Амма дӀабоьлхуш тӀемаш хир бу, мехкаш боьхна, адам летта, керстий бусалба летта, готтура телхина хьал хир долуш ду. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا تزال طائفة من أمتي يقاتلون على الحق ظاهرين إلى يوم القيامة، فينزل عيسى ابن مريم فيقول أميرهم. Сан умматах цхьа тоба бакъонна тӀехь тӀом бечара дӀаер ма яц, къематде кхаччалц тоьлла а болуш оцу бакъонна тӀехь, кӀеззиг белахь бакъонца хьайогӀуш тоба хир ю шен умматах, Ӏийса-пайхамар воссалц. ТӀаккха Ӏийса-пайхамар воьссича церан амиро эр ду. Амир Махди ву иза. تعال صل بنا, Ӏийсага эр ду цо, охьа ма воьссина, хьавола, ламаз де тхоьца аьлла. Ӏийса-пайхамар эр ду: إن بعضكم أمراء بعض, шу ду вовшийн амираш хила дезаш бусалба нах. Ӏийса-пайхамар вай шариӀат тӀехь ву оцу хенахь. Делахь, шу хьалха довла деза, хьо вала веза хьалха ламазан. تكرمة الله لهذه الأمة, Дала хӀара уммат лоруш вовшийн, шуна юкъера хила безаш бу паччахьаш, хьалхабевлла нах, амираш аьлла. Цундела хьадисаш дуккха а ду, цхьадолчу хьадисашкахь: فيقول أميرهم المهدي аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀе яьккхина цуьнан. Церан амиро Махдис эр ду аьлла. Цхьацца нах бу Махди вер вац бохуш, Ӏийса-пайхамар велла ву бохуш, кӀеззиг тоба а ю. ТӀаккха печатать йой, я видеошкахула, я аудиороликашкахула. Цхьа а бух буьхьиг болуш динах къамел деш, дин доцуш волу стаг хуьлу, истори ца йовзуш волу стаг, историх лаьцна дуьйцуш хуьлу, художественный литература язъеш верг, исторический язъеш ву ша бохуш, шен коьрта чу мел деанарг цхьа философский я ойланаш еш, цхьа дешнаш вовшах а детташ, хӀара дош хилча и маьӀна долу, важа дош хилча и маьӀна долу бохуш, цхьа а охьадиллина, я цхьаллиг цхьана къоман маттаца, шен оцу къомо ша буьйцуш болу шен маттаца догӀуш долуш долу хӀуманаш вовшах а детташ нах хуьлу. Цундела Ӏийса-пайхамар Дала дӀакхалхийна ву. Къуръан чохь и дӀакхалхийна бохуш долу дош аьлча, иза дуьне чуьра дӀаваьлла, велла ву бохуш маьӀниг дан гӀерта. Вафат бохуш долу дош даиманна велла ву боху маьӀна дац. ХӀунда аьлча са эцчи аьлла Къуръан чохь Дала, вай наб ечу хенахь, вай цхьа са дӀа оьцуш ду-кх. Дела ву шу синош дӀакхалхош аьлла. Вай леш ма ду, вай цхьа са чуьра ара а даьлла, наб кхаьчча. Цундела набара тар тасийтина, и цхьа са наб кхеча санна дӀаоьцуш долу. Иштта Дала хьалаваьккхина ву иза. Махди вар шеко йоцуш бакъ хӀума ду. Цхьа кӀеззиг Ӏелим наха цунна дуьхьало йинехь, хьадисаш сахьихь дай, достоверный, недостоверный бохуш, хьадисаш достоверный ду, цхьа шеко йоцуш, бух болуш ду, тӀаккха тайп-тайпанчу дешнашца даьхкина ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «لا تنقضي الدنيا», дуьне дӀадер ма дац аьлла, «حتى يملك العرب رجل من أهل بيتي». Ӏарбошна тӀехь паччахь сан цӀийнан стаг хӀотталц. يواطئ اسمه اسمي, сан цӀарах цӀе хир ю цуьнан, сайниг санна тера йогӀуш цӀе хир ю цуьнан, Мухьаммад. واسم أبيه اسم أبي, цуьнан ден цӀе сан ден цӀе хир ю. Мухьаммад бин Ӏабдиллах, Ӏабдиллахьан кӀант Мухьаммад хир ву иза. Юха кхечу хьадисехь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: المهدي من عترتي، من ولد فاطمة. Махди сан тӀаьхьенах хир ву, ПетӀамат цӀийнах хир ву аьлла. ПетӀамат доьзалех Хьасан тӀаьхьенах ву иза. يصلحه الله في ليلة, Дала цхьана буса хӀокху умматан дола дан кечвийр ву иза. Цхьана буьйсина чохь кечвийр волуш ву иза. ХӀунда аьлча пайхамаран некъа тӀехь йолу хилафатал, халифатал олу вай бусалба нехан пачхьалкх, пайхамаран некъа тӀехь йолу хилафат хьан ца еара са йолуш ю. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и юха меттахӀуттур ю аьлла дела. Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман, Ӏели волуш санна, оцу шен хоржа дӀадаха дезаш ду массо а. И зама тӀе кхаччалц тӀемаш хир бу, питанаш хир ду, зуламаш хир ду, делахь пачхьалкхаш хир ю, цхьаъ юхуш, важа дӀахӀуттуш, важа юхуш, важа дӀахӀуттуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и санна долу хӀума тӀехӀоьттича цаьрга ла ма до ма ца аьлла вайга. Ла до тӀехӀиттинчу нахе. Даха а даха, бусалба динехь нисдала а гӀорта, къахьега. Берриг бусалба нах цхьаъ хиларе сатуьйсуш, къахьега баьхна. ХӀунда аьлча пайхамар ма ца Ӏийна вижина, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа бахьана лелийна цо, къахьегна цо. Цундела цуьнга тӀаьхьало шена тӀаьхье йитаелла цуьнга. Абу Бакар витавелла, Ӏумар витавелла, Ӏусман витавелла, Ӏели витавелла. Пайхамар некъа тӀехь паччахьалла хилла иза. Пайхамар некъа тӀехь. Адамна цхьатерра, цхьабосса нийсо йолуш, паччахь, магӀарера стаг цхьатерра а волуш, тӀедуьйгӀина долуш духарца къаьсташ ца хилла-кх бусалба нехан паччахь Ӏумар я Абу Бакар я Ӏусман я Ӏели. Ур-атталла оцу шайн цӀийнан хьалха ха хӀоттийна, милла тӀе а вогӀуш, милла чуьра ара а волуш, оцу йоккхачу пачхьалкхан дола дина, хӀунда аьлча пайхамаран некъа тӀехь и хилла дела. И санна ерг хьайогӀур йолуш ю, дӀахӀотта езаш ю иза, амма Мехди валлалц хир йолуш яц. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: تكون النبوة فيكم ما شاء الله أن تكون، ثم يرفعها. Пайхамаралла Далла луучул лаьттар ду иза шуна юкъахь аьлла. Пророчество. Пайхамарш бохуш зама хьайогӀур ю шуна. Цул тӀаьхьа Дала и пайхамаралла дӀадоккхур ду. ДӀадаьхна вай пайхамар ваийтина. Цул тӀаьхьа пайхамар хир волуш вац. ثم يرفعها إذا شاء أن يرفعها، ثم تكون خلافة على منهاج النبوة. Пайхамаран некъа тӀехь хилафат хир ю, пачхьалкх, бусалба пачхьалкх. Вай ма-дийццара, Ӏумар, Ӏусман, Абу Бакар, Ӏели волу зама ю иза. Ха лаьцна, кетӀа ха хӀотто оьшуш доцуш, дӀо геннахь хиъна Ӏаш волчу къедано йина решени паччахь велахь чекхйоккхуш, тӀедухуш долчу духарца и паччахь ву, миска ву хуур доцуш, и гина воцчу стагана и цкъа а вевзар воцуш, оцу кепара нийсо дӀахӀоьттина волуш, тӀаккха хуьлу цуьнан пайхамаран некъа тӀехь йолу халифат. Ткъа хӀинца и, хӀоттал раз ша халифа ма ву аьлла, я цхьамма вуьйр ву, я кхечо вуьйр ву. Нийсо дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа бен, адам цхьатерра, цхьабосса нийсонна даьлча бен хилур долуш хӀума дац. فتكون ما شاء الله أن تكون، ثم يرفعها إذا شاء أن يرفعها. Дала тӀаккха дӀаойур ю аьлла, пайхамар шена луучу хенахь дӀаайина иза. Ӏела дӀа ма ваьллинехь дуьйна дӀаайина иза. Дела реза хилийла цунна. ثم تكون ملكا عاضا. Къуьйсуш даьккхина пачхьалкх хир ду цул тӀаьхьа аьлла. Хьан да деана, хӀинца дӀа хаддаза ду цхьадолу пачхьалкх. Хьан доккхуш, тасабелла цунах дӀа ца ваккхалуш, шен берашка дӀалуш, вукхо шен берашка дӀалуш, вукхо шен берашка дӀалуш. Иштта пачхьалкх хир ду боху маьӀна. فيكون ما شاء الله أن يكون. Далла луучул и церан династеш а лаьтташ, и пачхьалкхаш а лаьтташ дӀагӀур ю. ثم يرفعها إذا شاء أن يرفعها. Цул тӀаьхьа Дала шена луучу хенахь иза а дӀадоккхур ду. ثم تكون ملكا جبرية. فتكون ما شاء الله أن تكون. Цул тӀаьхьа нуьцкъаш даьккхина пачхьалкх хир ду боху. Цхьаъ власте вогӀуш, важа власте вогӀуш. Дуьххьарлерниг дӀа ца хоьцуш хьайогӀуш мулк ю, важа шайн нуьцкъаллица тӀехевшина даьккхина Ӏедал ду. Иштта хан йогӀур ю. ثم يرفعها إذا شاء أن يرفعها. Иза дӀадойур ду Дала аьлла. ДӀаойур ю и пачхьалкхаш. ثم تكون خلافة على منهاج النبوة. Цул тӀаьхьа Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏели волуш санна, хилафат хьайогӀур ю аьлла. Оццул нийсо йолуш зама хьайогӀур ю шуна. يخرج في آخر أمة المهدي يسقيه الله الغيث. Дала и Махди веача, Дала беркат доуьйтур ду дуьне тӀе. шорто хуьлуьйтур ю аьлла, йочунца, ялта кхидерг кхуьуш. وتخرج الأرض نباتها, гӀа-буц, ялта ризкъан шорто хир ю. ويعطي المال صحاحه, шорта даьхни хир ду. وتكثر الماشية وتعظم الأمة, уммат дебар ду, хьелий дукха хир ду. ويعيش سبعا أو ثمانية حتى يعني حججا. Я бархӀ шарахь, я ворхӀ шарахь Ӏийр ву. Оцу ворхӀ-бархӀ шарахь адам дахьа меттиг йоцуш, дукха даьхни долуш, шорто йолуш, нийсо йолуш, охьадоьжуш, ахча хьаэца веш стаг волуш, деши дети, оццул адам и нийсо бахьана, и нийсо хилча даьхни дахьа меттиг хила езаш яц. А финансовый коррупция, административный коррупция, кхийолу коррупция бохам болу ду, дахна бохам болу ду, нохчийн маттахь соьмаца болу. Шен правилаш дӀа ца вахча хӀун, цхьана керахь хуьлий, важа мисканиг а гӀийла волуш хуьлу. Шен подчинение ца веача, я ша буххург ца дича дӀа ца гӀоьрту. Делан дуьхьа лучу наггахь бен ца хуьлу, Делан дуьхьа луш стаг. Хьарам даьхни дууш волчунна нах подчинение бало лаьа, эца лаьа цунна уьш. Цундела низам ца хӀутту, нийсо ца хилар бахьана долуш бохам хуьлу. Профессионал верг воцург балха а воьду, гергара стаг дӀа ма хӀоьттинехь, цуьнан гергара мел верг балхо веш ву. Оцу заман низам ду-кх. И дӀа ма ваьллинехь, цуьнан гергара мел верг арахуш ву, новый веанчо шен гергара мел верг чувало, масала. Я шен дукха елларг балха вало. Цундела нийсо ца хуьлу, цкъа а хир яц. Дуьне чохь и хӀума ял ду. Хуьлуш яц, бохамаш хуьлу. Коррупция бохург хӀун ду? Бохам бохург ду. Дукха дош ма дай, Далла уггар ца дезаш долу доккха бохам. Административный бохам хила еза, финансовый бохам хила еза, хӀуъа бохам хила еза. Цундела и Мехьдис и хӀума дӀадаккхар долуш ду. ТӀаккха дахьа меттиг хир яц. Массеран цхьатерра даьхни хир ду. Шорта долуш волниг хир ву, кӀезиг дерг ву, и кӀезиг дерг и шен тоам болуш, кхачам болуш, шен цӀахь и шорта долу дела, охьадоьжуш деши дети дела хьаэца хӀуттур воцуш, оццула Дала хьал тодийр ду церан. ХӀунда аьлча массо а хӀуманна тӀехь хила езаш йолу нийсо хилча хуьлуш ду йо. Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз волчохь, цундела Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏели виъ дӀаваьллачул тӀаьхьа, 50 шо герга даьллачул тӀаьхьа хилла ву-кх и. Цо шен заманца цхьана шарахь 8-9 баттахь кхин Ӏийна вац шуна иза. Цхьана шарахь 8-9 баттахь, конце 90-х хиджри хилла ву-кх иза, начале второй столетие, конце первой столетие исламской эры. Хала хан хилла ю эр ду-кх вай, миска нах, говраш, ворданаш, стекха Ӏедаш, цамзанаш, уьш лела хан ю-кх, герзий, молхо, топ, цӀе йолу хан яц иза. Гена дӀасаваха, вордан тӀехь, говра тӀехь эмкалца ца вахча, вахалуш вац, мел йоккхачу пачхьалкхан паччахь хилла. Цо хӀун дина, ша хьан ма веа, тоьхна шен кибирчкий дворец Ӏадда а йитина, оцу чуьра ара а ваьлла. Поппарий дворец йина, оцу чуьра дӀа править дина цо. Оцу йоккхачу пачхьалкхехь закат дӀаэца стаг вац бохуш хьаоьхуьйтуш, центральный столице, Дамаске, хьаоьхуьйтуш даьхни. Вай дӀаэца стаг муха вац, шайна дита гӀерташ ду шу, шена хьастадала гӀерташ ду шу бохуш. Царна дов деш, нийсо лелча иштта хуьлу. Пачхьалкхан казна юьзна хилла, нехан дахьа меттиг йоцуш даьхни хилла карахь. А иштта кӀезиг нах бен хуьлуш бац. Цундела и нийсо лелча иштта хуьлу адам. Ткъа нийсо ца лелча мисканаш хуьлу, балбоккхуш берш хуьлу, цхьа нах къизалла лелхаш хуьлу, вуьйш хьерабовлий лелаш хуьлу. Цундела Дала хӀокху умматах къинхетам бина тӀаьхьарчу заман чохь ваийтур волуш ву иза. Хьусайни волуш, Фатими волуш, Хьасани. Хьасана, ПетӀамата тӀаьхьенах, вай пайхамар тӀаьхьенах хуьлу-кх иза. Ӏели тӀаьхьенах волуш, Мухьаммад бин Ӏабдулла ву иза. Ибн Касир цо аьлла аьлча, цуьнан заман чохь ялта а шорта хир ду, дин дӀахӀоьттина хир ду аьлла. Уггар хьалха дин. Динций бен нийсо хуьлуш дер яц. Хьо нуьцкъаш тӀе топ лаьцна хьоьга гойтуш ерг и нийсо ма яц. Хьан хьайн ийман, хьан хьайн даг чохь долчу иймано хьо бакъонна тӀе тоьттуш волчу харцонах юхаветташ герз хьан кийрахь делахь, паччахь хьан кийрахь велахь, и пачхьалкх хьан даг чохь елахь, бакъонна тӀе хуьлу стаг. Нуьцкъаш йойтуш йолу нийсо, ша кӀелхьара ма ваьллинехь шен гӀуртӀа бан дӀавоьду стаг. Дин дӀахӀоьттина хир ду боху, хӀун ду, массо а стаг кегийрхой хӀуманна тӀехь, уггар лахарчу хӀуманаш тӀехь динехь нисвелла хир ву боху. والسلطان القاهر, паччахь чӀогӀа хир ву оцу заман чохь, нийсо чӀогӀа йойтуш. والعدو راغم, мостагӀа сийсаза хилла хьалатаӀа хир вац. والخير في زمنه دائم, и дӀаваллалц дуьне тӀера хайр, дика, ниӀмат шорто йолуш хир ду. يظهر في مكة, Маккахь гучувер ву, يبايع عند الكعبة وهو كاره, цунна ца луушшехь. КаӀбат, хьаьжин цӀа ду-кх вай, хьаьжцӀа лелаш долу КаӀба. Оцу КаӀбин уллехь байӀат йийр ю цунна массо а бусалба наха. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, боху тӀаккха, хӀинца и билггал масийтта МехӀди ма ваьллий вайна, кхин шен дахана ца хилча, нах бай цӀий Ӏано бахьана ца карийча, хӀо бусалбин мостагӀаш придумать до, я власть еш волчо ша придумать до, Мехди ву ша олий. ХӀара бусалба дин цӀарца вайна дӀагина тӀом, бусалба нахана юкъахь тӀемаш бина, хьалха мел велла гӀазот доккхуш волу вай. Ӏарбой тӀера дуьйна, муьлхха бусалба пачхьалкхашкахь дуьйна цхьа революци я дагадогӀу, я цхьа власть я дагадогӀу, шена ва дагадогӀу, обязательно бусалба дин доккхуш хир ву хьуна. Цуьнан дерриге а хӀума шадерг бусалба дин хир ду, дӀахӀоьттина валлалц. ДӀахӀоьттина ваьлча, шен хир ду. Массо а бусалба дин доккхуш вогӀуш ву шаьш бохуш. Иштта мехдийнаш биллина, Индехь ваьлла, Йеменехь ваьлла, 80-х годашкахь Ах Сауди тӀехӀоьттина, Ӏабдулла цӀе йолуш, ден, шен цӀе Мухьаммад йолуш, тайпана къурайши волуш стаг хилла иза. Ерг Ах Сауди цхьаболу Ӏелим нах Ӏеха а белла. Оццул чӀогӀа и питана гӀаттийна хилла, властех дагадеана цхьамма. Делахь хьекъал долуш болчу Ӏелим наха, хьекъал долуш болчу бусалба наха сацийна и стаг. Йеменехь, Суданехь, дукха меттигашкахь вийлина и Мехди. Ву ша аьлла, шега и власть ца яьккхича, Мехди ву ша олий. Я цхьана наха хьалха а тоттий, шайн нах эца а эций, через своих агентов, агентура школа, агитаци яржо, адам тӀаккха тӀаьхьахӀотта кийча хуьлу. Иштта и хӀумаш лелийна. Цундела цуьнан шен билгало ю пайхамар йийцина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана буса вижина вара, кхеравелла гӀайгӀане хилла, самаиккхира и боху, цхьа тамашийна. Ӏаишата элира тӀаккха: «ХӀун хилла хьуна, я Расулаллах?» Ал-Ӏаджаб, ма тамашийна хӀума гайта шена. Дала гайтинарг, пайхамар гайтинарг гӀан, самах ша дерриге бакъдерг ду. «إن أناسا من أمتي يؤمون يتجهون ويقصدون بالبيت لرجل من قريش». Адам дай шена, къурайши цхьана стагана, имаман, имам ву-кх и Мехди, и ве Маккахьа хьан бохуш. «قد لجأ بالبيت», иза хьаьжин цӀа чохь вай шена. «حتى إذا كانوا بالبيداء», оцу Макки чу кхачале йолчу еш аре эскар хьакхаьчча хенахь, тӀом бан и ве бохуш нах, эскар чу татталур долуш ду, и Мехди ве веза аьлла. Дала латте дӀалоьцуьйтур бу уьш. Латта чу а доьжна, лаьтта гӀур долуш ду и доккха эскар. Пайхамар шена гӀенах гайтина боху. Ӏаишатас тӀаккха хаьттина: «Я Расулаллах, цигахь тайп-тайпана хир бу ма нах, некъ ма бу иза, эскар хьадогӀуш царна юкъахь новкъа ваьлла воьдург хир ву, ца хууш юкъа нисвелларг хир ву, нуьцкъаш валош верг хир ву». ХӀан-хӀа, Делан кхел яьлла яьлла, Мехди вохо йиш йолуш вац. Дала хӀоттийна имам ву, цхьана буса хӀоттийна а ву, цунна ца луушшехь наха байӀат дина а хир ву. Дала ханлерчу къематдийнахь и хӀора стаг шен-шен нийятций гӀоттор ву, амма Дала и дерриг а эскар латте дӀалоцуьйтур ду аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела и ве арабевр болуш адам ду, хаза нехан санна эскар Макки чу татталур ду. ТӀаккхий бен хаа дезаш ду вайна Мехди вер воций. Окончательно бусалба стеган дог сецна хила дезаш ду и цхьа билгалон тӀехь. Мехди ваьлла, туьрда ваьлла, бакъонда ваьлла аьлла шайна ма хезнехь, Маккахь КаӀбин гергахь байӀат дина цуьнца, цӀе Мухьаммад, ден цӀе Ӏабдулла, Хьусайни, ПетӀамата, Хьасани тӀаьхьенах вуй иза. И ве Макки чу эскар доладелла ца доладелла, цхьана де ницкъ кхочур боцуш, АллахӀ Дела воцчунна, цхьана дас хьоьгуш къа доцуш, Делан кхелаца хӀаллакьхила дезаш эскар ду и ве деана долу эскар. Цундела тӀемаш баккхий тӀемаш хир бу, ицца меттера дӀабуьйлабелла хир бу уьш. И ве эскар арадер ду. Цул тӀаьхьа пайхамар буьйцу и тӀемаш. Аравийский полуостров тӀе юха шу тӀегӀур ду аьлла, и хьадаккха цхьана эццахь Макка йогӀийна, кхерга шахьарш йогӀур ю баьхна, къематде эхар зама тӀееача. Къуьйсуш хир ю уьш. Бакъонан дайш бакъана хьайоккхур ю иза. فيفتحه الله, Дала шуна хьалур ю иза. ثم فارس, Иран юха хьалур ю. فيفتحه الله. ثم تغزون الروم, Европе. Румой болчу, грекаш, византийцаш боху ду, хьалхалера маттахь европейцаш боху ду, цунна оцу дашах лууш дерг. ثم تغزون الدجال. И тӀемаш чекхбевллачул тӀаьхьа, тӀаккха Дажал вегӀур ду шу аьлла. ТӀаккха Дажал, Ӏийса уьш тӀаьхьа хьалхе цхьаьний хир болуш бу. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта эскар догӀур ду аьлла, румой эскар, Дамаске. Дабикъ я Аъмакъ олуш меттиг ю иза, Дамаск уллехь генахь, Шемахь ю иза. Мадинатара эскар арадер ду аьлла цига догӀу, Мадинатара. من خيار أهل الأرض يومئذ. Кху латтехь уггара тоьллачу нахах хир ду эскар. Мадинатара маьӀ-маьӀнехьара бусалба нах бу. И нийсо яра дӀахӀоттош, и тӀемаш болуш бу. Вай хир ду цу юкъахь, кхиберш хир бу цу юкъахь. Тоьлларш, диканаш, ийманчаш берш, ша берг Мадинат дӀа а бахана, цу чуьрхьа эскар да дезаш ду. Мадинатара дӀадоладелла. И румой, европейцаш баьхкаш цаьрца тӀом бан. Делахь оцу европейцех цхьаберш иман диллина. Вай йийсаре а бина, бусалба нехан церан тӀемаш дӀабоьлхуш. Вайна юкъа а баьхкина, юха ийман а диллина нах хир бу. Оцу нахаца шайца тӀом байта, иза нах латийта шу Ӏад тӀе эр ду боху цара бусалба нахе. ТӀаккха бусалба наха, хӀан, тхайн вежарий, тхайн дине баьхкина вежарий шуьга дӀалур бац оха. Уьш шуьга бойуьйтур бац аьлла, тӀом хӀоттур бу. Цу юкъахь бакъалла ца лелаш кхоалгӀа дакъа хир ду, тоба дар доцуш Дала и нах хӀаллакбийр бу бусалба наха. Кхин кхоалгӀа дакъа хир ду, уьш лийр бу, уьш гӀазотан дай хир бу. Кхин кхоалгӀа дакъа хир бу, цара шахьарш хьа а йогӀур ю. И тахана цкъа яьккхина и тӀамца Константинополь. ТӀом боцуш шолгӀа а йоккхур ю иза аьлла. И бусалба нахегара керста нах хьайоккхур ю бохург дац иза. Бусалба нах боха а боьлху. Вайна гуш ду-кх, мел динан вежарий ду вай. ЦӀе йисна ламаз, марха, къинош леладо, хӀуъу нага мега, хӀара мега, важа мега, къаркъий, наркотик, риба, шайга хӀума бусалба ламаз, марха тӀе кӀел эдина хӀу дар ду-кх хӀинца дӀадоьдуш. Цундела и зулам ду иза. Низам дац иза, дин дохийна ду. Дин дӀадоьдуш ду, дӀахӀоттош долу, цхьана наха мух-мухо леладо иза. Цундела светский обществош ю, против религии бу, тӀаккха Европехь дерг вайна ирх бух хууш ду, массо а аморальный агӀо шайга хьалха яьккхина ю. Цундела юха Мухьаммад Фатихь волчу хенахь тӀамца яьккхина, тӀом боцуш Дела кхоьллаций, Дала цхьа агӀо чу йожийтина Стамбул, хаза город ю иза аьлла, я ю иза, даима хаза хилла ю иза. Константинополь олу цунах, Константиния хьалхалерчу ма. ХӀинца Ӏаьрбоша Истамбул аьлла цӀе а тиллина, туркоша хьайохуш ю иза. ШолгӀа хьайоккхур ю, иштта низам хӀоттур ду цу чохь аьлла, иштта и баккхий тӀемаш хир бу, иштта эцу юкъахьа Ӏийса пайхамар веана, и Дажал вер нислур ду цунах. Эхь дуьйцур ду вай, Дала тавфикъ лойла.